Hi, this is Dror Shekasuto. Thanks for watching. Please remember to subscribe and like this video. Shalom Aleichem, guys. So, because I'm very, very generous, so I wanted to share with you the way I'm praying Shemonah Esrei, the davening, that the prayer that we're praying three times a day, Shacharit, Mincha, and Arvit, morning, noon, and evening. And if you'll find it inspiring, so you can pray like me, and if not, so you're more than welcome to pray in your own way. Anyway, I think it can help you just to hear and listen to the way that I pronounce those words in the holy language, like that it's written in the Siddur. So first I'm starting with Ashrei Yoshvei Betecha, Odi Aleluha Sela, Ashrei Am Shekach Alo Shom Shadonai Elohav Tehila LeDavid Arom Imcha Eloi HaMelech Vavarcha Shimcha Leolam Vaed בכל יום אברכך ואללה שמך לעולם ועד גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו הדר כבוד הודך ודברי נפלאותיך עשיך ועזוז נורותיך יאמרו גדולתך ספרנה זכר רב טובך יביעו בצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני הרחפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמר וגבורתך ידבר ולהודיע לבני אדם גבורתיו וכבוד הדר מלכותו מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים אין יכול אליך יסבר ובאתה נותן להם את אוכלם ביתו פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוריו לכל אשר יקראו באמת רצון יראה אבי יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו נברך יא מעתה ועד עולם הללויה אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוה אבותינו אלוה אברהם אלוה יצחק ואלוה יעקב האל הגדול הגיבור והנורא האל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם אתה גיבור לעולם אדוני מחיי מתים אתה רב להושיע מוריד הטל מכלכל חיים בחסד מחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו לישני עפר מחמוך בעל גבורות ומדומה לך מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ונאמן אתה להחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעללוך סלע ברוך אתה אדוני האל הקדוש אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה חונן ומאיתך חוכמה בינה ודעת ברוך אתה אדוני חונן הדעת השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך והחזירנו בתשובה שלמה לפניך ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה סלח לנו אבינו כי חטאנו ומחל לנו מלכנו כי פשענו כי אל טוב וסלח אתה ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח ראינה ועוניינו וריב הריבנו גלנו גאולה שלמה מהרה למען שמך כי אל גואל חזק אתה ברוך אתה אדוני גואל ישראל רפאנו אדוני ונרפא אושיינו ונבשע כי תהילתנו אתה ועל הרפואה שלמה לכל מכותנו כי אל מלך רופא נאמן ורחמן אתה ברוך אתה אדוני רופא חולה עמו ישראל ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת ואת כל מיני תבואתה לטובה ותן ברכה על פני האדמה וסבנו מטובה וברך שנתנו כשנים הטובות לברכה כי אל טוב ומטיב אתה ומברך השנים ברוך אתה אדוני מברך השנים תקע בשופר גדול לחירותנו וסנס לקבץ גלויותנו וקבצנו יחד מהרה מארבע כנפות הארץ לארצנו ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל השיב השופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה ועשר ממנו יגון והנחה ומלוך עלינו מהרה אתה אדוני לבדך בחסד וברחמים וצדקנו בצדק ובמשפט ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט ולמלשינים אל תהי תקווה וכל המינים כרגע יובד ובכל לבי עמך מהרה יקרת ובזדים מהרה תעקר ותשבר ותמגר ותחלם במהרה בימינו ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זדים על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני שארית עמך בית ישראל ועל פלטת בית סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו ימון הרחמך אדוני אלוהינו ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש כי בך בטחנו
על חסדך הגדול באמת ובתמים נשעננו ברוך אתה אדוני משענו מבטח לצדיקים ולירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכון בתוכה כאשר דיברת ובנאותה בקרוב בימינו בניין עולם וכיסא דוד עבדך מהרה לתוכה תכין ברוך אתה אדוני בונה ירושלים את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח וקרנות ארום בישועתך כי לישועתך קיווינו כל היום ומצפים לישועה ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה אבא רחמן שמה קולנו אדוני אלוהינו חוס ורחם עלינו וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה ומלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו חוננו ועננו שמע תפילתנו כי אתה שומע תפילת כל פעמך ישראל ברחמים ברוך אתה אדוני שומע תפילה רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ולתפילתם שאה והשבת העבודה לדביר ביתך ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון ותהיל לרצון תמיד עבודת ישראל עמך ואתה ברחמך הרבים תחפוץ בנו ותרצנו ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון מודיעים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ולאבותינו לעולם ועד צורנו צור חיינו מגן אישנו אתה הוא לדור ודור נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך ועל נשמותינו הפקודות לך ועל ניסיך שבכל יום עמנו ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת ערב הבוקר וצהריים הטוב כי לא חלו רחמך ואמרכם כי לא תמו חסדיך כי מעולם קיווינו לך ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא שמך מלכנו תמיד לעולם ועד וכל החיים ידוך הסלע ויהללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב האל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות שים שלום טובה וברכה חיים חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורת חיים ואהבת חסד וצדקה וברכה ורחמים וחיים ושלום וטוב יהיה בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל בכל עת ובכל שעה בשלומך ברוב עוז ושלום ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום אלוהי נצור לשוני מרע ושפתיי מדבר מרמה ולי מקללי נפשי תדום ונפשי כאפר לכל תהיה פתח ליבי בתורתך ואחרי מצוותך תרדוף נפשי וכל הקמים והחושבים עליי לרעה מרה פרצתם וקלקל מחשבתם עשה למען שמך עשה למען ימיניך עשה למען תורתך עשה למען קדושתך למען יחלצון ידידיך הושיע ימינך וענני עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. In that part in the end that I was quiet, that was the place that I was praying my individual prayer. Asking, requesting a short request that I'm asking every day on all of my beloved ones and for myself. And that, Be'ezrat Hashem, is the way to pray Shemonah Esrei. You do it usually quietly, you're whispering that prayer, but because I wanted to teach you, that's why I was saying it out loud. You can hear from it and be happy and go and do it on your own. And may Hashem answer all your prayers and requests. Amen. We hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emunah.com. May your light shine always and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.